Ikhalan kan vula ku mavonda mapfuni man. Wena na mavondo ngopfu kahle. Vona u heli njhani? U helini? U lalini so hi mavondo lama wena. Loko ni pfuna lomu nkosini miri ani endli swona. Loko ni ya lomu tiphatini ya fambisa ti-program miri u rhandza ngopfu swilo. Loko ni zama ku pfuna tiko miri ani endli kahle. Hi swo swi endlaku va nga hi nyiki na gezi. Vona na patu ri celekini wo famba magonjini na swithavithavi. Mavondo lama n'wina mi tshama mi ri ku volunteereni masiku hinkwawo a mi geni na xitamini na ti-vitamin ku hava. Hayi hi phela mavondo ya mapfuni. A hi wena ntsena munghana, mina masiku va hleva ka mahlati va ku ka hina hi tola goba a swi lava yena kumbe ka tolo leswi ka vona va tola ku xuyila wa hina hi nga tingheneleli mhaka ta ka vona va tlhela ku mi ni tekisa ti ni lava ngopfu swilo a va lava ni lava ni ri n'wenda loko beriwa mhengu mina. Hayi mavondzo wona hayi jeleza yi hakeli n'wi tshika na ku loko ni tekisaka swi nga lavi n'wina ri ti tekisaka a swi lava n'wina lexi ni ta dyaku xona na yena ta hanya hi xona. Se leswi va mi pfunele ka hina ku nyawuri ke ni ta ku nyawurisa leswi ka n'wina mi nwaku tiya ke yo pfumala na chukele phela ma ha xota. Van'wani va nwa tiya ri na chukele na n'wina mi nwaku tiya ri na chukele ma ha xota. Van'wanyani va nwa tiya yi ri na masi na n'wina mi nwaku tiya mi ri na masi ma ha xota. Van'wani va nwa tiya yi ri na xiku na n'wina mi nwaku na xiku ma ha xota. Van'wani va nwa tiya yi ri na xinkwa xi fakiwe na paloni xikarhi ma ha xota mani. Tshikani vukwele mani vona u nwa murhi na xinkwa swo fambelana sweswo. Hayi tshika mavondo lama wena mani i khale ni kha ni vula ku mavondo a ma pfuni. Mhaka futhi a mi no va ni bula futhi va dya hi mina va hamba tirha hi mina a swi problem yaleyo a swi nga lavi wena ku mina va ni endla foxolo va ni tirhisa mahala va nga ni hakeli nchumu a swi lava wena a swi lava wena swi lava mina na ndyangu wa mina. Hayi loko mina ni tizamela swa mina ni ya ni ya cina Zimbabwe mi ri makhorombo va dlayi ku khendeni. Loko ni ya ni ya cina Mozambique mi ri a hi ku tambeni. I nyiko ya mina loko ku ri nyiko ni fanele ka ni tshika na. Loko ni bebula bege ni famba mi ri hi luya u rhwele mpako u ya ku nyangateni ka van'wana. I nyiko ya mina ni fanele ka ni tlanga hi nyiko. A mi nyumi no vula ku ni khendini ende ni nge tshiki ni ta cina xinawanxeke. Ende na ri nga vula hi Joe Maswanga yi na hi mi rona ku ndhavuko wu rhangisa mahlweni. Na ri nga vula hi Joe Maswanga yi MPC ku hi nga tshiki ndhavuko nge wu tshiki. Ende hambi mo hina hi tirhisiwa ngopfu mina hi cina la mahala hi cina la madleka a swi lava wena kusuka we hemba le ka vorizini ka madosi leyi a wu ku ni nge swi tivi a wu swi tivi ku na rizini vanghana u ni byelini phela ku ri mhani ku tila ni cinaka kona mina ni cina kun'wana na kun'wana a wu lava ni cina na wena khi nga ni hakeli tshama hansi wisa mbo hi mi boti redi mina ni tiva timhaka ta mina na geza na n'wi byela xitori lexi a swi nge heli ntsena ni. Joe Maswanga yi ta hi kurisa ndhavuko nga wu tshiki ndhavuko wa hina ende a to cina mfu na ka minenge leswi ni nga geja mandeni lembe leri a to cina ende a hi cinisa fexeni ende a hi cinisa khale hi cina swa masiku lawa. Wo kota ku ku saha wena u hetisaha wena u nga ta onhela van'wana hi tshiki hi tilondza hi ti cinela i ndhavuko lowu yo nikiwa. It's a gift from God ku ri ka gija ku hava gezi ku hava gezi mara ni ta cinela rero so ku hi famba tibambe hi famba tibambeni ni bebruni swi kuma kwalaya a to cina mina na botireti a hi va kombi botireti ni magolongondo loyi.
munghana lembe leri va ta khoma mithini ho lava ku khoma straight mithini a swi vi swi nge heli boss a nga chavi hi ri na geza ta va tindzamani se lembe leri